To belai khe hambai, tini chwng joto bo sai mano Lok Sabha election ni, tini tahnai vote rwi tongo joto bo. Santipurno babe no vote choli tongo, oro nugwi mannai, oro kuno gonotontro je rokha hwnmani, tini no sai mano, eto dirgo din chwng nukha. Bibinno election hwnkhe kwbangma bulaimani, toklaimani chwng nugo, kintu tabuk chwng nugo ekdom santipurno babe election choli tongo, ekdom joto borok phai tongo, dole dole dophai dophai phai vote rwi tongo. Obono ang sani muchungo jotono santipurno babe joto bo chwng vote rwlainai ebong gonotontro no chwng rokha khlainai. Tabuk sujora misim rok lai cholai de tong? Tabuk sujora chwng je nukmani motamuti jotono kaham no choli tongo. Mane, tabuk je kasalokni je bura buri phai halai bongni bagwi tama bebosta rok? Jara jara kwchalni phainai borokno chwng gari rokni bebosta khlaijak tongo ebong borokno no taratari vote rwnani bagwi chwng prochesta lai tongo chini jara tongnai oro, BLO tongnai borokbo obo nai tongo ebong joto ekjut khlai samung khlai lai tongo. Nwng tamo uansuk je noni je alliance partner ni je kaitham party ni wngwi bachajak Kriti Singh Debbarma bini doro vote klai rwna klai ya tamo uansuk? Na, obossoi bini doro 100 ni 100% vote klainai. Chwng joto naio je Maharani no chwng kaisa vote rwgwi chini je manthai odhikar tongmani, chini Tiprasani bagwi kok sanani bagwi Delhi o je rohornani, ebong Narendra Modi ji ni yakno strong khlainani bagwi chwng joto vote rwlaio hwnwi joto chini jonosadharon rok omono sai tongo, ebong ani biswas jotobo chini Maharani no vote rwnai hwnwi.